Вирд дита мега боху кхо. Вирд дита ца мега, если и вирд дуй, ахь парз дина хьайна тӀелаьцна далахь. Парз дина долу вирд дуй, ахь хьайна тӀелаьцна долу, ахь хьайна нузур дина долу вирд дуй, и дита мегаш дац. Ахь дуьтий, къа дина санна вогӀу. Кхетий, цундела аьлла хьажас: «Ламаз аша дитахь, вирд ма диталаш», аьлла. Цхьаболчарна муха хетта? Ламаз дай хетта хьажийна аьлла хетта-кх. Ламаз йитий аша, къа ди аша. Цу цӀогӀа тӀе вирд а ма дита, юха къа дийр ду аша. Къа деш, потом къа деш, ма лелабе и болх боху цо. Кхетий? Ламазал деза ду боху дац вирд, кхетий? Ламазал деза цхьа а Ӏамал яц. Кхетий цунах? Амма парз дина долуш долу вирд дуй ахь? Парз дина дац ахь, но даимна ахь еш Ӏамал ю-кх иза. Иза йитар дика дац. Делан Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Ӏабдулла ибн Ӏамр бохуш волу шен асхьаб вуй, цуьнга аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьенех аьлла цо: «Я Ӏабдалла, — аьлла цо, — хӀей Ӏабдулла, ла такун мисла фулан, и хьенех санна ма хилалахь», аьлла. «Я Расул, хӀун дина цо?» аьлла. «Кана якъуму ллайл, Ӏуьйкъан ламазан гӀотташ вара хьуна иза», аьлла. «А хӀинца гӀотташ а вац хьуна», аьлла. Ойла ца бела. «Ӏуьйкъан ламазан хьан гӀотташ вара хьуна», аьлла. «А хӀинца гӀотташ вац хьуна, и санна ма хилалахь», аьлла. Кхетий? ТӀаккха Делан Элчано боху аьлча, ахь цхьа Дела хьахавеш хилча, ахь цхьа Ӏамал еш хилча, иза даимна е боху, хӀунда аьлча хьуна цунна дуьхьал луш верг вуй Дала, иза чӀогӀа, чӀогӀа мехала хӀума ю боху. Ма хадахьа, Дала хьайна дуьхьал луш верг вуй, цунах ма хадахьа боху. Тахана хьуна карадолуш рицкъ дуй, оцу рицкъанах ма хадахьа, муха эр дара, ма хадахьа цу рицкъах. Кхетий? ХӀунда аьлча оцу рицкъано хьуна а, хьан доьзална а, доьзал боцчарна а пайда бийр ма бай цо, ма хадахьа боху. Иштта Делан Элчано хӀун боху? Ма хадахьа, Дала хьайна луш долчух ма хадахьа боху, кхетий? Хьо дӀа ма хедда, дӀа ма хеда иза. ХӀунда аьлча Дала луш верг муха хир ву хаьий хьуна? Аллаху акбар, ма чӀогӀа хир. Делан Элчано хӀун деш хилла хаьий хьуна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьа Ӏамал йича, цкъа ша еш хилла а йоцуш йолу Ӏамал юй, йой цо, асбата аьлла. Йина йоцуш йолу ша цхьа Ӏамал йой, асбата, и даимна а йора хьуна цо боху. ХӀунда аьлча Дала цунна дуьхьал бекхам бийр буй цунна? Бу. Цунах дӀакхеташ вац-кх иза. Цунах дӀахада ца лаьа цунна. ЧӀогӀа дац, Дела дукха. Оцу веза сийлахь хилла волчу Дала декъал дойла вай.